María Altagracia Almanzar ha tenido que lidiar gran parte de su vida con la consecuencia del polio, enfermedad viral que puede afectar los nervios y llevar a parálisis total o parcial. En su caso produjo limitado desarrollo de sus piernas e impedimento para caminar. A causa de ello, para moverse en su humilde hogar, debe usar una silla de ruedas, la cual está en muy mal estado, por lo que aboga por la sensibilidad de las personas y funcionarios para la reconstrucción de su casa y la ayuda para obtener una nueva silla de ruedas. Ajá, yo me he caído 2 veces de la silla y el doctor me dijo que si me cargo me puedo embromar los pies y no me pueden operar. Entonces yo quiero, por favor, que si ustedes pueden, que me regalen una silla. A mí me dio el polio cuando chiquita y me han operado varias veces y no he podido caminar. Quienes estén interesados en colaborar pueden dirigirse a la calle Papi Olivier en la parte alta de esta ciudad. Para NTN, Joanny Cordero.